Tuol Upa D. Pudaite le Pi Chingkim an inneina kum 50-na hmang dinga hunghai popo, Saiphai EFCI kohran hmingin in rengin chibai hei buk cheu a nih. Kohran hming ei zuk sam kha local program siem a nia, um naw ei ti deu khawmin ei hriet thiem ei hei ngen hmasa sien la. Conductor ka ni ding hi ka phur khawp el a, chawngpuhai deuin ka phur el ding ka ti a. Hieng ang lai hin ka la ngir ngai naw a. Nal deua hung chei ka nuom a chu, innal ding vel kha ka nei naw a. A nal thei patawp chun ka hung siem ve a. Le, hun hmasa taka Pathien thu suklangna le ei hunhai hlanna ṭawngṭaina hun keiman hung hmang ka ta. Chu zoa he program ei fe pei ding a na, ei program lei suklang hmasa phawt ei tih. Lalpa chu a ṭha si a, a zangaina chu kumkhawtluongin um a ta, a ringumzie chu sun po po chenin um a tih. Lalpan a thu malsawm thar pek raw se. Pathien kuoma ṭawngṭaina, ei hunhai hlanna le hun lo hmang ei tih. Lalpa ropui tak vana mi, i nauhaiin kan ṭawngṭai a, nangman i mi ngaithlak hlak a. Vawisun hun ropui tak el i lunginsietna zara hmu kan nih ti kan hritin kan lawm a, lawmthu kan hril che a nih. Lalpa, kan rawngbawlpui ditum tak el Tuol Upa D. Pudaite le Pi Chingkimhai an inneina kum 50-na lawmna hun hmang dinga program lo um ta chu nangman mi hrietpuiin, vawisun hun hin en ta Lalpa, nangman boruok ṭha tak el ruohai khawm sur lo le, nisa lum taluohai khawm um loin, kan duthusam zawng takin vawisun tu hun chen hin boruok ṭhahai mi siem pek hi kan lawm a, lawmthu kan hril che a nih. Vawisun kan program nangin mi hung hmangpui la, Lalpa, kan ṭan mek ta hi nangin mi ṭhuoi ding chein i lunginsietna le i ṭhangpuina Sandamtu Isu Krista hmingin kan hung che. Amen. Le tlangval Obadia chungthu hla sak dingin ei hang fiel nghal a nih.